Lukurok tini belai uanama swngsa. 6ta somoigo thangwi nogo kiphil sokphailiya. Joya Ranini boyos wngkha 46 bosor tei boni bwsaini mung wngkha Sukhomini Jomatia. Lukurok je nuk tongnai tini loge logeno o channel o call khlaiwi naitugwi nogo sokphailaini bagwi belai kheno uanalaijak. Tini sokphaiyani bagwi kaka bibi jotono nukhung borokrok kalaiwi tonglaijago. Lukurok je nuknairok mangphlino je nuknairok loge logeno o chini Joya Rani Jomatia no tobogwi nogo tongkhak rok phaiwani bagwi hai khe o Bachlang TV channel ni number o call khlai hogwi chwng kaham khe wnglaini bagwi. O Joya Rani ni address wngkha Udaipur Matarbari Gamari bisini Gamari para, oroni Joya Rani Jomatia bo tini sukhlaijakni hi Baisopara o thangmani 6tago lama bomani tini bo nogo kiphil sokphaiya kho lukurok. Haini bagwi lukurokno belai belai khe nirokno khakchangma yapharwi tini je nuk tongnai loge logeno o channel bai khe koktun bai miligwi tini borokni nogo chwng kiphilwi rwphaini bagwi lukurokno khakchangma ma yapharo. Lukurok boni bwsai thugwi chamaliya, takbo mwktrwi maya kho Sukhomini Jomatia. Haini bagwi lukurokno belai kheno koijago je nuknai je nuk tongkha hinkhe kok duk bai kwrwngwi kaham khaiwi chwng kiphilwi sokphailaini bagwi kiphilwi malaiwi bwsa bwtwi bwsai bai chwng kiphil rwphailaiwani bagwi lukurokno Bachlang TV channel ni wngwi lukurokno jotono koigo je lukurok je nuk tongnai o mangphlino nuknai daiti daitino kok duk bai kwrwng homa khe belai khe hamnai. Boni nukhungo takbo kaka kokok takbo khago birmang kalailiya wng tongkha lukurok. Haini bagwi lukurokno daiti daitino o mangphli bai sinila hinkhe Joya Rani Jomatia no lukurok daiti daitino call khlai hogwi kok duk bai borokni nukhungo bwsai uanajak tongmango jotono bo bai mili rwphaiwani bagwi. Biyang bo kwmakha, biyang bo sokha, tini nok se sokphaiya haini bagwi belai khe uanalaijak Joya Ranini nukhungni borokrok tei boni nukhung chwla Sukhomini Jomatia belai khe kaui tini naituklaijak haini bagwi tini lukurokno sakhlaio je mangphli nuknai daiti daitino jogajog khlaiwi tongruphai jawani bagwi tini Bachlang TV channel wngwi lukurokno kha kwchang bai koijago.